Yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan Bapak Kepala Desa, Desa Lingsar. Mudah-mudahan beliau tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Dane-dane para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah. Pertama dan utama, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja-puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalam kesempatan kelemaq saq mangkin niki pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir di tempat yang suci dan mulia ini, dalam rangka kita sama-sama melaksanakan salat subuh secara berjamaah yang dirangkai dengan haul 1 tahun program peduli anak yatim Desa Lingsar. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat wal afiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, tidak terasa pelungguh tiang mangkin wah tame teleq tahun baru Hijrah, tahun siu 443 Hijrah. Setiap pelungguh tiang tame bedait kance tahun baru, berarti beromboq umur setahun, bekurang jatah irup setahun, kematian sere rapet setahun malik. Nggih. Bilang tahun, bilang bulan, bilang minggu, bilang jelo, bilang jam, bilang menit, bilang detik, pelinggih tiang sere rapet, sere rapet teleq mati. Laguq lueq manusie ndeq sadar, lueq manusie ndeq insap, paran diriq naq tetep bajang, paran diriq naq tetep kuat, paran diriq naq tetep sehat. Napi pengendikan malaikat Jibril, "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Irup berembe-rembe entan mele irup. Bedoang bedingklang, nuntang nungkiq, nganjeng tokol, berembe-rembe entan mele. Laguq enget, nyekem tepaleq isiq mati, pengendikan malaikat Jibril. Nyekem tepaleq isiq mati. Ndeq pelinggih tiang boyaq mati, laguq pelinggih tiang teboyaq isiq mati. Berembe-rembe entan ndeq mele mati, apapun alasan pelungguh tiang, Bapak Ibu, nggih, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, manik Allah. Lamun wah dateng searan ajal senu, ndin bau tepemaju, ndin bau tepemundur. Nah, ie ampun temanikang selalu dan selalu waspada, selalu dan selalu ista'idda. Man arafa bu'das safari ista'idda. Barang siapa yang mengetahui jauhnya suatu perjalanan, maka dia itu siap-siap. Mati adalah sebuah perjalanan yang sangat panjang. Tesebut siq sebagian ulama, alam kubur senu baina asakiril mautah, akhir kehidupan dunia, awal kehidupan akhirat. Araq saq bebase, alam kubur senu alam penantian. Alam ie totiq ngantih juluq sendeq teman yaq bedait kance jelo kiamat. Pira taun tiang nganti, Bapak? Tergantung pira anak kiamat. Andai tak mati mangkin, muyan kiamat karing 5000 taun. Berarti yat nganti tu dalam kubur karing 5000 taun. Araq saq bebase, alam kubur seno alam karantina. Ie to taq tekarantina juluq siq Allah Taala tu dalam kubur. Araq saq bebase sebagian ulama alam penyeselan. Alam penyeselan. Sengaq sai-sai tame jok dalam kubur, pasti yaq nyesel. Dengan saq lueq amalan nyesel tame kubur. Saq kurang amalan nyesel, apalagi lebih-lebih saq ndeq naraq amal. Kembeq entampun taq nyesel tame kubur, lueq amalan nyesel, sengaq to tepegitaq siq Neneq araq rue idap ambu rase saran pahale dait dose. Lamun leq bawon dunie, Bapak, berembe-rembe kepacut sembahyang, ndaraq ruen pahale. Nggih? Berembe-rembe kepacun tengaji, ndaraq ruen surge. Nah, ie ampun kurang colok kata. Lamun Neneq janji pelungguh tiang, Bapak Ibu, berembe-rembe kegaluh surge tesadangang siq Neneq, kurang colok kata. Napi manik Allah, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Surge segaluh pituq lapis dunie, pituq lapis langit, wah taq tesiepang siq Neneq bagi panjak Allah saq muttaqin. Berembe-rembe kegaluh tejanji surge siq Neneq, kurang colok kata. Berembe-rembe kebeleq pahale tejanji siq Nabi Muhammad, kurang bergairah. At-takbiratul ula yudrikuhal mu'min ma'al imam khairun lahu min alfi hijjatin wa umratin, wa lahu minal ajri kaman tasaddaqa biwazni jabalil Uhud, manik Rasul. Sai-sai patiq perentah Allah, gaweq sembahyang secara berjamaah, Allahu Akbar, baru takbir, Bapak. Ndeq teman ruku, apalagi tajangke sujud. Khairun lahu, beleqan pahale dengan saq takbir turut imam ketimbang dengan yaq gaweq haji 1000 kali haji, 1000 kali umrah. Walahu minal ajri kaman tasaddaqa biwazni jabalil Uhud. Lamun taq tepegitaq siq Allah Taala kebeleq ruen pahale dengan berjamaah sembahyang, ndeq bine maraq dengan sedekah emas make beleq gunung Uhud. Laguq berembe-rembe kebeleq pahale tejanji siq Rasulullah, kurang bergairah. Laguq cobaan kepale dese bebase mangkin. Bapak-bapak, ibu-ibu, leq maru nyeke saq tonang jelo pade dateng jok kantor dese. Yam tebagi napi niki amplop, yam tebagi kupon sejuq sejute satak seket. Ndeq man tewoq jelo wah pul kantor dese. Bapak-bapak, ibu-ibu, lemaq aru nyeke saq tonang jelo pade dateng jok kantor dese, yam tebagi beras padem 5 kilo. Berembe-rembe kesakitan nyunjut. Berembe-rembe kerepotan mun selak pegawean. Berembe-rembe ketoaqan, lampaqan. Mbe melai papuq? Ake ayo jok kantor dese, tebagi beras 5 kilo. Laguq coba tenaqan lalo ngaji. Teh, to ngaji papun teh. Aku jauh kah nyayak bayong ke yang ngaji. Nah, ye niki. Lamun Neneq semayat, Nabi Muhammad janji, kurang colok kata. Kembeq ndeq man araq rue idap ambu rase saran pahale dose. Laguq lamun tuah dateng to di dalem kubur jaq tepegitaq langsung siq Allah Taala rue idap ambu rase. Nah, ie pun setiap dengan tame kubur tepak napi rangki nyesel. Saq lueq ruen ibadah mun gaweq mangkin, lueq ruen amalan mangkin, nyesel tame kubur lemaq. Napi unit bekuih to kubur? Rabbirji'uni la'alli a'malun solehat. Ya Allah, petulak kembeq kaji jok bawon dunia, mane-mane naraq semenit. Lamun kiaq taon meni kesolah, simaq gentiq pahale entan saq lalo ngaji, entan saq lalo sembahyang berjamaah, muq kadi jaoqan leq lampaq lalo ngaji. Muq kadi jaoqan leq lalo sembahyang berjamaah. Muq goyo kaling naq jaoq lemaq kenjaq lampaq ngaji. Anu rapet doang taoq masjid leq balen, dakaq meno banian nyisik buye TV. Yat nyesel leq, Bapak Ibu. Rabbirji'uni la'alli a'malun solehat. Ya Allah, petulak kembeq kaji jok bawon dunia mane-mane naraq semenit. Lamun kiaq taon meni kesolah, simaq gentiqin kepeng saq muq sedekahang laeq. Muq kadi lueqan yaq kadu besedekah. Memangkin maka-maka milih besedekah, pengajian 2000 sawah loas-loas. Sawah lapeq-lapeq. Wangkah tau tetegel. Subhanallah, yat nyesel. Tame leq dalem kubur. Nah, iye awinan niki, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Setiap pelungguh tiang bedait kance taun baru, araq lime perkare temanikang gaweq siq Rasulullah. Nggih. Iye ampun teperinget siq Neneq Bapak. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, manik Allah. Tepati onim saq bejanji tie. Setiap perjanjian akan diminta pertanggungjawaban. Sai kancan bejanji, piran te bejanji, embe taon bejanji, ape ulin bejanji. Sai kancan bejanji? Allah. Embe taon bejanji? Dalem tian inaq ata. Piran te bejanji? Waktu saq berumur 4 bulan. Nyeket saq teproses, tepiaq siq Neneq laeq, 40 jelo jari aiq, 40 jelo jari daraq, 40 jelo jari daging bercampur kulit. 40 kali 3, 120 jelo, berarti 4 bulan. Lamun wah 4 bulan, nggih, dengan nine betian, Ibu, muq bani naq peceq-peceq tian, wantun saq berumur 4 bulan, haram muroka, pituq kali laknat leq Neneq. Dengan nine saq betian 4 bulan milih nyaq aborsi. Ingin menggugurkan kandungan itu pituq kali laknat leq Neneq. Si dose, nah. Kenapa? Karena sudah terjadi ikatan perjanjian antara Al-Khaliq ma'al makhluk. Limit berumur 4 bulan, Bapak, tekulu anget langsung siq Neneq. Paling julun senggitan di dalem tian inaq, mate. Nah, iye ampun lemaq lamun mate, paling julun loas mate. Paling julun sede mate niki lemaq mut tame kubur. Sengaq iye paling julun monyan tu dalem tian inaq. Napi manik Allah, "Eh manusie, yaq kebim singgaq mate. Mu sanggup yaq kadu kawih mate mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie?" Langsung bejawab. Unit saq bejawab tekoloq siq Neneq dalem Al-Qur'an, adeq ndeq lupaq. "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah, kaji siap yaq singgaq mate mbe entan saq perentah kaji lemaq leq bawon dunie. Iye ampun tekoloqang elaq, kentok, ime, naen, lengkap semua. Limit berumur 4 bulan. Terakhir nyawe. Eh, manusie yaq kebim singgaq nyawe. Entan saq tebeng singgaq nyawe siq Allah Taala, Bapak Ibu, lain-lain. Araq saq tebeng nyinggaq 10 taun, araq saq 40 taun, araq 50 taun, araq 60 taun. Ini merupakan rahasia Allah. Muq andin nike saq tekuluqang nyawe laeq Bapaq. Eh manusie, ie kebim singgaq nyawe 60 taun. Muq sanggup ie kadu kawih nyawe 60 taun tie? Muq sanggup ie petulak lemaq maraq taneq saq bim nyinggaq poteq bersih ngeloneng ndeq naraq ton kotor garuk sekediq-kediq? Bejawab Pelungguh tiang, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah, kaji siap ie singgaq nyawe 60 taun, muq kaji siap ie petulakan maraq taneq saq tebeng nyinggaq putih bersih. Mangkin dimin tame taun 1443 Hijrah, rekeng-rekeng umur Bapaq wah genep 60 taun, berarti ie tantih bulan taq litu terurut nyawe siq malaikat maut. Andin nike saq tekuluqang piran? Eh manusie, ie kebim singgaq nyawe 60 taun. Mulai maq bulan Muharram ton dateng malaikat maut ie litu ruruten. Siap. Bejawab Pelungguh tiang, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Dimin tame taun baru mangkin, 1443 Hijriah, rekeng-rekeng umur Bapaq wah genep 60 taun. Wah tame bulan Muharram mangkin, berarti ie tantih jelon taq litu terurut nyawe te. Muq sai ie mantih Bapaq? Sai ie harepang? Ie pinaqang diq, ie boyaqang pahale. Lamun tande ite masing-masing ie boyaqang diriq. Ndeq bau harepang dengan lain, Bapaq. Nggih? Lamun wah ite diriq te ndeq tao boyaqang diriq, muq ape lagi dengan lain malik ie kenjaq. Oh, lemaq senine, engkaku ie sedekahang, base Bapaq. Mangkin ndeq mele besedekah. Belum tentu. Dowe bande saq muq tadi angen pelit, kikip, medit, bakhil jari dengan nine. Amaq saiq tiang contoh. Kesugih luar biase. Hotel leq Mataram araq, Bali araq, Jogja araq, Bandung araq, Surabaya araq, Jakarta araq. Tanaq lebih 75 hektar. Sampin 250. Kepengen miliaran. Laguq demen mate. Napi unin seninen? Nani malam pertame tame tanaq, kancen pire ribu yaq lete zikir. Subhanallah. Kancen pire ribu yaq lete zikir. Muq taq beli jangan saq sekilo pire gecok lain uni. Sampi 250 bedowe. Jangan lalun beli. Ndeq bani tegorokang sampi, Bapaq. Muq ande taq tegorokang lime doang semalem. Kali siwaq. Baruq 45. Muq leq sampi 250. Ndeq, mane-mane ebih. Karing 205. Laguq napi terjadi? Tegorokang sekeq-sekeq ndeq bani. Pelit, kikip, medit, bakhil. Nggih? Muq ie yam harepang senine? Belum tentu. Oh, lemaq semame, kaku yaq sedekah, base ibu? Belum tentu. Ndeq mam nyiwaq doang, mam taq tebilin merariq. Nggih? Mangkin kalung saq mengkadu tetep jangke 100 gram sin bekalung. Mbe-mbe lain, ndeqn bani lekaq kalung, anu. Yan mandiq masih bekalung. Lemaq deme mate, Bu, kalung saq mum tunah kangen niki sin lalo pekirim bebalu siq semame. Muq ie yam harepang, lemaq semame, belum tentu. Nggih. Araq jamaah tiang tu peraye tebilin mate sesenine, Bapaq. Demen lalo tepungguq senine, tetukaq begoloq begotik. Kelengeq ruen dengan toaq nangis unik bae. Jangke londong di atas lain. Kaye, lemaru de bini enggak sembahyang subuh, imen saq kanan bentek Quran, saq kiri bentek kocor, lalo ngaji juk ngaji. Bilang jelo, bilang bian. Seminggu-minggu ndeqn wah telat. Tebengaq isiq batur gubuk. Ye aran dengan mame setie, amen tiruen. Lueq dengan nine saq bangge berembe angen kaq bedowe semame maraq tie ni. Demen 2 minggu mun teketuan. Eh, Bapak, berembe sim kangen laloq senine. Saq jangke 2 minggu ndeq wah bae teleqm telat. Inggas subuh, inggas asar, tetep em laloq ngaji, tetep em napi nengki laloq siram kubur senine. Napi unin bejawab, Bapak? Oh, buntul laloq dalem semanget. Ondeq saq tepesen siq senine kaku. Lemaq lamuq mate kakaq bejuluan. Dendeq sekali-kali yaq lalo merariq juluq, lamun ndeqman tewoq pupaq leq babun kubur. Mo ie ampoq rajin laloq siramen kubur eno adeq naru tewoq pupaq. Adeq karu mauq merariq malik. Mo ie yam harepane, Bu? Belum tentu. Oleh maq anak, kekaku yaq sedekah, belum tentu timan lueq bedoe tanaq, Bapak. Belum tentu. Ndeqman mate, aku mah kebun amaq sanu lemaq. Ndeqman mate, Ibu, aku mah kalo nginaq samun kadu tie lemaq. Araq inaq saiq tiang, begerot begereket siq masne. Tekin doang empat. Ali-ali selapuq ranggo timen mun pali-ali. Laguq nyeken sesekarat tangan sekeq entan teperus sisi bain. Tangan sekeq entan tebait. Ndeqman mate, wabih tebait. Niki ruen, mo ie yam harepan. Lamun tandiq mili, boyaqang diriq masing-masing. Nah, ie ampun setiap pelungguh tiang bedait kance taun baru, Bapak Ibu, araq lime hal temani kanget gawe. Napi saq lime? Pertame, pelinggih tiang temani kanget lueq-lueq entataq syukur leq Deside Allah Taala. "La in syakartum la azidannakum," manik Allah. Sai-sai tao syukuri ruen nikmat saq wah kebeng seno, ie keromboq ni siq nikmat-nikmat saq lain. Nikmat napi yaq syukuri leq Allah Taala? "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Sepenter-penter taq jari manusie, selueq-lueq kance tiaq bekumpul jari manusie, ie terekeng ruen nikmat Allah saq wah tebeng, la tuhsuha, manik Allah. Ndeq naraq dengan yaq tao rekeng ruen kelueq nikmat saq wah tekican tisiq Deside Allah. Salah satu nikmat saq yaq syukuri leq Allah Taala, Bapak Ibu, pertame pelinggih tiang masih tebeng irup isiq Neneq. Masih nyeleket nyawe te leq awak. Sengaq akhir-akhir mangkin niki, nggih, taun niki musim dengan mati. Saq jelo mangkin doang, lime undangan tiang. Saq mati, tukaq bareh, wiq siwaq. Tu peraye. Nggih, musim dengan mati mangkin, Bapak. Nah, yaq syukuri leq Allah Taala, pelinggih tiang masih tekican irup, masih tekican nyeleket nyawe te leq awak, masih tao bernapas menghirup udara taun 1443. Alhamdulillah. Dengan wah taq tumumang, Bapak kene inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Araq saq laun bian, ie nelung. Araq saq yaq mituq saq laun bian. Araq yaq nyiwaq, araq metang dase, araq nyatus, araq saq wah setaun liwat wah bilin dunie niki. Pelinggih tiang masih te leq bawon dunie. Alhamdulillah. Saq kedue, saq wajib syukuri leq Allah Taala. Wa sihhata qabla sukmika, manik Rasul. Jagaq waktu saq sehat, sendeq mam tedait siq waktu saq sakit. Alhamdulillah, pelungguh tiang diberikan kesehatan oleh Allah. Sengaq lueq manusie masih irup mangkin, Bapak. Tebeng berembuk siq Neneq. Bedait kance taun 1443, laguq to rumah sakit ton tesekoq irung ni siq kabel. Pire nyeleket kabel leq awak. Kadang-kadang wah tame ruangan saq gawat niki. Ruangan ape aran? ICU? Ndeq tao sebut tentang ie wah silaq. Ruangan saq gawat, nyeken taji, nyeken tezikirang, nyeken tetangis. Pelungguh tiang masih tekican sehat. Alhamdulillah. Saq ketelu, saq wajib syukuri leq Allah Taala, Bapak Ibu, pelungguh tiang masih diberikan wa faragaka qabla syughlika. Masih tekican molah, masih tekican sempat, sehingga sempat araq kesempatan tiang hadir menghadiri napi aran niki sembahyang subuh secara berjamaah. Sengaq lueq manusia mangkin, Bapak, tebeng irup siq Neneq. Nggih? Masih nyelekit nyawe leq awak, tekican sehat, laguq ile dong subuh jangke dong magrib, enggaq entan dait diriq tengaq peken nyelepeq. Deq tunggu barang dagangan. Ile dong subuh jangke dong magrib, lueq dengan mangkin enggaq ape niki tengaq bangket, tengaq kebun, taun repot urusan dunia. Pelungguh tiang masih diberikan kesempatan untuk menghadiri pengajian. Alhamdulillah. Saq keempat, saq wajib syukuri leq Allah Taala, Bapak Ibu, pelinggih tiang masih diberikan yang namanya petunjuk oleh Allah. Niki yang sangat sulit mendapatkan petunjuk dari Allah. Karena mendapatkan petunjuk dari Allah tidak semudah membalik telapak tangan, Bapak. Harus ada usaha, harus ada ikhtiar untuk mendapatkan petunjuk dari Allah. Lamun tuah bedoe petunjuk dari Allah, Bapak Ibu, ringan langkah kita di dalam melaksanakan semua aktivitas ibadah. Atas dasar petunjuk leq Allah Taala, ie ampun nemen, ie ampun lumbar ojok masjid niki. Kalau tidak ada petunjuk dari Allah, maraq base perayen, baluq Muharram, Siwan, Sapar. Ndeqm yaq gemes dateng ojok masjid niki, Bapak. Nggih. Timaq teleq batur ngelok, lampaq berjamaah subuh, ndeq kenjaq. Kenapa? Petunjuk tidak ada dari Allah. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Di dalam hati mereka ada penyakit. Ditaruh, ditambah dengan penyakit-penyakit yang lain. Ie ampun sembahyang berjamaah males, puase abot, nggih. Santunan anak yatim apalagi. Kenapa? Karena tidak ada petunjuk dari Allah. Nah, lamun wah araq petunjuk eleq Neneq, Ibu, nggih, akan dikontrol semua aktivitas ibadah kita. Pegawean tiang terkontrol, unit tiang ngeraos tiang terkontrol. Lamun araq petunjuk dari Allah. Ibu, Ibu, napi manik Rasul, "Wa yajibu alal mar'ati." Wajib hukum atas dengan nine. Nggih, as-sukut inda kalami zaujiha. Tedoq lamun semamet nyeke ngeraos. Wajib hukum dengan nine, lamun teperinget siq semamen adin tedoq juluq. Ni ndaraq teriq tipe tanaq, suare semamen ta sangklap, sangklap. Sekeq unin teperinget, 30 unin nuntuk. Wa yajibu alal mar'ati dawamul haya ala zaujiha. Wajib hukum atas dengan nine adin bedoe sifat lile eleq semamen. Ibu, timaq anggepan semame. Nggih. Wah, semame sejuaq unin. Leq julun semame tengentut bebus-bebus. Ndeq kanggo, Ibu. Timaq anggepan semame, nggih. Adin bedoe sifat lile. Ha. Begitu juga wajib atas dengan nine. Nggih. Adin bedoe sifat lile leq semamet, bedoe sifat lile leq dengan lueq. Apalagi leq khalayak rame, khalayak umum. Timaq semamet mesaq, Ibu. Lamun tejangkung, ndeq kanggo saq dat laloq entam kapung semamet. Ni kalau-kalau perangku nyeleket. Lamun leq tempat umum, timaq semame mesaq ndeq kanggo. Nggih. Angkaq ie doang unin tiang, lamun tesuruq nasehat perkawinan, niki tolong. Lamun araq kanak menikah, Bapak, kenyeke saq terimaq mas kawin, kadang-kadang protokol, cium juluq cium. Oh, ni, mun suruq pengantin saling cium. Haram itu hukumnya. Ya, berembe tadan haram, seninen, di tempat umum ndak boleh. Nggih. Leq dengan lueq kan kene serok kending seninen, itu tidak boleh. Tolong diperhatikan bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Wa yajibu alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine, aden tao pinsah insah semame dalem kamar. Aden dendeq girang lalo ngupi jok balen bebalu. Nggih. Wajib hukum atas dengan nine manik Rasul, aden tao pinsah insah semame dalem kamar. Mbe entan aden saq insah? Ye ton sunat hukum ni, Bu. Dengan nine bersolek, nggih, bekincu, becelaq, bepupur, be-make up, besengeh-sengeh, lamun leq julun semame ton. Ni berembe entan maq insah dalem kamar, Bapak? Bukaq biwih namun bebeleng. Bukaq kutang namun belinggi. Bukaq kelelek namun reban ngengoh. Subhanallah. Nah, itu atas dasar apa? Atas dasar tidak ada petunjuk dari Allah. Nah, iya, petulung diri kita. Napi manik Rasul, "Ya Ibnu Mas'ud, eh Ibnu Mas'ud, berembe-rembe kelelahan, berembe-rembe kerepotan, berembe-rembe kesakitan, kendeq doang yaq jangke lupaq. Setiap em selesai sembahyang, aden bedoe, nunas jok Allah Taala, saq bedoe kene, Allahumma inna nas'alukal huda, wat tuqa, wal afaf, wal ghina." Apal niki, Bapak? Araq ndeqman apal? Araq nggih, Bu? Coba tiang juluq nggih, bareng-bareng mangkin. Bismillahirrahmanirrahim. Sila. Allahumma inna nas'alukal huda, wat tuqa, wal afaf, wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda, wat tuqa, wal afaf, wal ghina. Napi arti doe niki, Bapak? Ya konteq laguq mantap arti. Urusan dunie, urusan akhirat, wah bih tekompel leq doe niki. Nggih? Sekeq bedoe doe laguq tetep petamalang ni ye paling solah. Ketimbang segerobak bedoe doe laguq ndeq nah bace. Saq tetempel leq tembok araq. Saq mun selet leq kecopong araq. Sekeq bedoe doe, Bapak, laguq tetep petamalang istiqomah. Iye saq tekayunang siq Neneq. Napi arti doe niki, Ibu? Allahumma inna nas'alukal huda, ya Allah, yaq kaji nunas jok Pelungguh kaji Allah, ican gamaq kaji petunjuk. Searan petunjuk niki anuq sekat sulit. Nggih. Wat tuqa, ya Allah, yaq kaji nunas jok Pelungguh kaji, ican gamaq kaji rase takut. Enggaq-enggaq entot kanggo takut hanya kepada Allah. Laguq lueq mangkin manusie, lueqan takut kancen manusie. Nah. Nggih? Lueqan takut kancen manusie. Lamun Allah empoh ta. Lamun Allah Taala undang, Bapak, "Hayya 'alas shalah." Piaq-piaq diriq ngedok. Piaq-piaq diriq ndeq dedengah. Apalagi nak subuh. "As-salatu khairum minan naum." Lueq saq balik kentu peraye. "An-naum khairum minas shalah." Tindoq solahan kance sembahyang unin. Apalagi waktu saq sembahyang subuh. "As-salatu khairum minan naum." Salat lebih baik dari tidur. Ye to nentun ngandut. Ye to nentun abot. Ye to nentun telih. Ye to mele kerisaq kaing kata. Ye to mele demen susup-susup ime leq empung batur. Apalagi musim teli, Bapak. Nggih. Nah, kadang-kadang lamun Allah Taala empuh Bapak piaq-piaq diriq ndeq nenaon. Laguq cobaan kepala dinas mangkin, bupati, kepala desa bebase, ndeqman tutuq base siap, Bos. Ndeqman tutuq ni nata perintah, bukan siap, Bos. Mun takutang katin manusia ndait neneq. Nah, iye ampun tolong diriq, bedoa sakena wattuqa. Ya Allah, ican gamaq kaji rasa takut. Wal afaf. Ya Allah, ya kaji nunas jok pelungguh kaji. Ican gamaq kaji merasa cukup. Merasa cukup, eleq rue napi saq pelungguh kaji, ican kaji. Paite saq pelungguh kaji, ican kaji. Nggih. Sengaq manusia mangkin Bapak lueq tedait isiq rakus. Uwah tebeng semenoq, milin semeneq. Uwah tebeng jari semenoq, milin jari semeneq. Di niniq putus kemeleq manusia Bapak. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Baruq naq engkah naraq kemeleq manusia, lamun wah tetumbuk biwih ni siq tanaq tu dalem kubur. Mati kenen Bapak. Adeq tendeq bakat siq istilah dengan sugih mati kenyampuqan, dengan miskin mati kemeletan. Ye lueq laloq mangkin niki terjadi, Bapak. Dengan sugih mati kenyampuqan. Dengan miskin mati kemeletan. Tolong diriq tisi doa sakena wal afaf. Ya Allah, ican gamaq kaji merasa cukup. Saq keempat, wal ghina. Ya Allah, ican gamaq kaji adeq saq tekican sugih. Sambe kena sugih, Bapak. Laisal ghina an kasratil arad, walakinal ghina ghina nafsi, manik Rasul. Ndeq teparan dengan sugih saq iye, dengan saq begeledik, begeledak, due banden. Beteleaq run harte benden, kebun, bangkat, sampi, jaran, heler, emas, intan, berlian. Bukan itu dinamakan kaya yang sesungguhnya. Walakinal ghina, ghina nafsi. Akan tetapi yang dikatakan kaya yang sesungguhnya adalah dengan saq sugih isiq angen. Sugih isiq angen. Tenang angen, tenang dalam beribadah, Bapak. Sengaq araq jemaah tiang tu perayu. 30 bedoen mobil, Bapak. Mun penambang eleq perayu juk sewete. Perayu sewete, perayu sewete 30 bedoen. Laguq paling ngarun sembahyang magrib jam 7.30. Paling ngarun sembahyang magrib 7.30. Lamun ndeqman biholeq mobil saq 30 lito nyetor, ndeqman milih sembahyang magrib. Araq due ndeqman dateng montoran Bapak jangke jam 7. Momot leq teras balen. Mbe araq leq montor saq karing due nu saq nganu bedah ban, saq nganu belanturan, saq nganu teriq tumpah, saq nganu telang. Ndeq niniq tekican tenang. Pelinggih tiang ndeq bedoe mobil sekeq-sekeq, laguq jam 6 wam taq bedereq eleq masjid antih ngebang magrib. Kenapa? Ate angen tenang. Iye, ya tunas leq Allah Taala. Nggih? Nah, jari saq empat baruq. Nggih? Pertame, pelinggih tiang temanikang lueq-lueq entat ya syukur. Saq kedue, karing sekeq doang, nggih. Ha, sengaq lime temanikang jagaq, temanikang gaweq setiap bedait kance taun baru. Pertame, lueq syukur. Kedua, napi manik Rasul, dendeq taun doang baru. Dendeq kelambit doang baru. Nggih. Saq paling pentingan seno adalah jaddidu imanakum. Pebaru iman. Petaeq poltase iman. Kembeq temanikang pebaru iman? Sengaq iman pelungguh tiang sifatnya yanqusu wa yazidu. Uwah beromboq, uwah bekurang, uwah nentun, uwah taeq, uwah tebel, uwah tipis, uwah bawut, uwah dalem iman pelungguh tiang. Lain kance iman malaikat, Bapak. Kalau iman malaikat la yanqusu wa la yazidu. Ndeq niniq beromboq, ndeq niniq bekurang. Meno doang ruen iman malaikat. Ande naq temanikang irki. Iliq barun jari jangke kiamat, enggaq mun gaweq rukuq. Ande naq temanikang sujud, iliq barun jari jangke kiamat, enggaq mun gaweq sujud. Sengaq iman ndeq niniq taek. Mun pelinggih tiang, entun taek. Nggih. Iman pelungguh tiang masih diragukan oleh Rasulullah. Kenapa? Lamun 40 taun umur jok bawaq bapak, ini imannya masih labil. Lamun 40 taun jok atas umur bapak, ini imannya sudah stabil. Nggih? 40 tahun ke bawah masih labil. 40 tahun ke atas sudah stabil. Tetapi sekalipun demikian, tetep pelungguh tiang temanikang tadi tetep petaek iman. Ia pun bebase Imam Ghazali dalam kitabnya yang terkenal Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali sampun bebase, bile umur de 40. Mut ndeq mele tobat nasuhe, adet sedie tame nerake. Lamun ndeqman mele tobat nasuhe, Bapak, 40 tahun ke atas, siap dengan niki menjadi penduduk neraka. Ye ampun temanikang, jaddidu imanakum, pebaru iman, petaek voltase iman. Berembe tatak petaek voltase iman? Dengan banyak cara. Lueq entat temanikang siq Rasulullah. Salah satu cara menaikkan iman seseorang adalah dengan menghadiri majelis-majelis taklim, menghadiri majelis-majelis napi niki ilmu. Ie ampun beleq dose te. Beleq salaq te leq Neneq, terutame saq tempuh kene tokoh agama, tokoh masyarakat. Nggih, dendeq angkaq demen laloq tempuh kene tokoh, Bapak. Ni ndeq tesebut kene tokoh, ndeq mele hadir. Yang saya hormati tokoh agama, taek toaken. Tokoh masyarakat, taek kene koken. Beleq dose te leq Neneq niki. Nggih. Terutame kadus, kades, ampure, Pak Kades. Nggih. Ampure tang. Kadus, kades terutame niki beleq dose. Laguq kades saq mbe? Kadus saq mbe? Ndeq nape selapuq kades, nggih. Burung mele jari kades laun. Nggih. Kades saq mbe, kadus saq mbe, beleq dose leq Neneq. Kadus kades yang tidak ada perhatiannya sama sekali kepada kemaslahatan umat, terutama di dalam membina umat, mengadakan siraman-siraman rohani, santapan-santapan rohani. Niki kadus kades saq lueq dose. Enggaq sin repot, kepeng BLT. Enggaq mun urus beras miskin, bantuan sosial ini, bansos ini, ndeqn wah bae arang pengajian mane-mane sekali setahun. Tetapi alhamdulillah, masyarakat Lingsar mangkin haul 1 tahun program peduli anak yatim Desa Lingsar, alhamdulillah. Nggih. Kita sebut di sana ada anak yatim. Satu-satunya orang yang divonis oleh Allah menjadi pendusta agama. Nggih. Lamun te ndeq sembahyang, Bapak, ndeq mele lalo gawe haji, ndeq mele puase, ndeq tuah tepones siq Neneq pelekak-pelekak agama. Tetapi mana yang disebut pendusta agama? Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Tidakkah kamu memperhatikan pelekak-pelekak agama, manik Allah? Sai niki pelekak agama? Fazalikal ladzi yadu'ul yatim, yaitu orang-orang yang menelantarkan anak yatim. Saq ndeq naraq peduli ojok anak yatim, saq ndeq naraq kasih sayang ojok anak yatim. Meno entan bedoe begeledak-begeledak doe banden. Sugih harta bendanya berlipat ganda, tetapi tidak ada pedulinya kepada anak yatim. Ye tersebut kene pelekak agama, Bapak. Angkaq alhamdulillah, majelis taklim saq tiang pimpin Araq 87 keluiq majelis taklim tiang. Mulai dari Lombok Timur sampai Lombok Barat. Setiap 10 Muharram, jelo Kemis Sawi. Nggih. Tiang selalu mengumpulkan anak yatim. Taun saq julu 1.000 anak yatim mekubur, Bapak. Saq juluan 750. Nggih. Nah, sawi jaq ndeq lueq laloq. Nggih, napi aran nike laloq membangun mangkin nike bangun pondok pesantren, nike bangun majelis taklim, niki leq Aiq Bukaq. Nggih, kebetulan araq beleq tanaq niki selayare mangkin ite piaq majelis setuli Aiq Bukaq. Alhamdulillah. Nah, iye fokus julu. Insya Allah setiap tahun program majelis taklim silaturahim menyantuni anak yatim dan insya Allah bareh ye tesantuni anak yatim. Napi manik Rasul, sai-sai peduli ojok anak yatim, lemaq leq jelo kiamat, dalam surganya Allah, ndeqn bine maraq tejoq kance jari tengah, leq posisin kance aku to leq dalam surganya Allah. Di majelis saya besok pada hari kiamat, ndeqn bine maraq jari tengah kance tejoq. Niki rapetnya orang-orang yang peduli kepada anak yatim. Nah, jaddidu imanakum, pebaru iman, manik Rasul. Salah satu entata pebaru iman dengan menghadiri majelis-majelis taklim. Sengaq lamun nike ngaji, Bu. Lamun hadir leq pengajian Bapak, iniq tobat, iniq tinsap, iniq takut. Nggih. Go bareh deme tulak leq pengajian, malik kencelemiq biwih raos batur. Nggih, apalagi bekumpul kance batur nine, tokol leq berugaq, buaq bile begelompong, anjah jari penantan. Lamun side kance tokol, jaq ndeq ngase sembahyang asar. Ha. Alat saq paling becat entaeq poltase iman sopoq batur manik Rasul, jaddidu imanakum biqauli la ilaha, pebaru iman, petaeq poltase iman dengan banyak-banyak mengucapkan kalimat la ilaha. Napi manik Allah, Bapak, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikron kasiro. Eh, senugaq panjak aku saq beriman, zikir ojok Allah Taala dengan lueq-lueq entam zikir. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha, seutame-utame unit tiaq zikir, sesolah-solah kalimat saq tesugulang isiq ladeng, isiq elaq manusie adalah kalimat la ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Silaq bareng-bareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Muhammadur. Bije sanak kadang jari, silaq gamaq telumbar ngaji. Engkah repot siq jual beli. Adeq temolah jelo muri. La ilaha illallah. La ilaha Muhammadur. Engkah girang ompet batur, inget gamaq sikse kubur, solah lenge engkah betutur, sengaq ite kurang jujur. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur. Surge nerake tetep nunggu, maraq surah Tuan Guru. Silaq gamaq lumbar beguru leq majelis taklim side nunggu. La ilaha illallah. Muhammadur. Alhamdulillah. Jari alat saq paling becat ntaek iman sopoq batur adalah dengan mengucapkan kalimat la ilaha ill. Kembeq nampun becat taek iman sopoq dengan isiq kalimat la ilaha illallah? Nggih. Karena di dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini satu kalimat. Kalimat adalah kumpulan dari kata-kata. Kata-kata adalah kumpulan dari huruf. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pire huruf, pire kata. Insya Allah lemaq sambung, Bapak Ibu, nggih. Sengaq mangkin ada kegiatan malik, embe taya ngurisang keduen malik santunan kepada anak-anak yatim, nggih. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, jari sendeqman ya tiang tutup pengajian niki. Terlebih dahulu, pertama tiang menginformasikan sekaligus ya tiang dawegang, ya tiang pesilaq pelungguh sami. Karena dari 87 majelis taklim saq tiang pimpin, Bapak, salah satunya saq araq niki leq Aiq Leneng aran. Pemancer Aiq Bukaq, ojok kiri, kurang lebih 100 meter, ojok daye terus, niki aran Aiq Leneng. Ie tok araqang pengajian tetep jelo Kemis sekali seminggu, setiap jelo Kemis jam 11 sampai jam 1. Nggih. Bagi Bapak Ibu saq araq keluangan waktu, kemolahan, mumpung saq masih tekican nyeleket nyawe te leq awak, kata. Mumpung saq masih tekican sempat, masih tekican sehat, muq silaq yaq ndawegang pelungguh sami, sai saq kayun lumbar yaq ngaji, setiap jelo Kemis niki leq Aiq Leneng, insyaallah lemaq tutup nganti. Nggih. Saq kedue, Bapak Ibu, sengaq araq bisikan-bisikan pun eleq dewek tiang, nggih. Teparan tiang demek dateng niki laeq jauq keris ojok niki. Ndeqn keris niki, Bapak Ibu, adeq ndeq penasaran. Nggih. Ndeqn keris, ndeqn senjate muk jauq. Sengaq mbe-mbe lain tiang, niki ciri khas tiang. Tetanduq kisiq tongkat niki, nggih. Jakarta lain tiang tundang ngaji, muk benteken. Sulawesi lain tiang tejauq, muk benteken. Kalimantan lain tejauq, muk benteken. Bima, Dompu, Sumbawa, mbe jaq lain tiang, Bapak Ibu, ndeq kuah ndeq jauq niki, ye teparan aran kayu kaokah. Kayu kaokah niki laeq, adeq ndeq penasaran, Bapak Ibu, nggih. Laeq Nabi Nuh demen berumur 950 taun. Bukaq pengajian Nabi Nuh 950 taun, muq saq sadu leq neneq araq 87 manusie, 83 manusie. Ya Allah, pentunak ambeq azab tipaq panjak ndeq sadu leq pelungguh de kaji Allah. Napi manik Allah, pendaq meno sebarang agamen kaku, ndeq kapependaq ya Allah, enggaq ruen yaq beriman juk pelungguh de kaji Allah. Ola mun meno jaq piaq kapal Nuh manik Allah. Ya Allah, ape sikap piaq kapal? Selonggah ndeq naraq kayu. Ola mun meno jaq nalet juluq manik Allah. Ye ampun talet kayu si Nabi Nuh, eleq gunung saq paling tinggang leq Turki namanya Gunung Ararat. Ye tekelombong si salju gunung niki, Bapak, to, ton talet kayu, aran kayu kokah. Baruq entoaq kayu kokah niki demen wah berumur 100 taun. Jari 150 taun umur Nabi Nuh. Nggih, ie ampun rebaqan piaq kapal, baruq jari kapal niki 50 taun. Nah, nggih. Kayu kokah niki ie asal kapal Nabi Nuh. Ie jari tunjang Nabi Musa, ie jari tunjang Nabi Su'aib, ie jari tunjang Nabi Sulaiman, ie jari tunjang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tahtaqir man dunaka, falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali wade ape saq tepiaq siq Allah Taala. Setiap napi saq tepiaq siq Neneq, ie bedowe doang kelebihan untuk manusie. Kayu kokah niki, Bapak Ibu, lueq entan tekican kelebihan siq Neneq. Laguq ndeq kanggo betekeq eleq kancen makhluk, sirik, kata. Nggih, syarat sebab base niki, nggih. Alhamdulillah, Bapak Ibu, araq jamaah tiang eleq bebuaq dayen kopang niki 7 bulanan ngutaq daraq. Demen batuk getih doang sogol, Bapak. Syarat sebab pentekereman kayu kokah. Ndeqn jangke 3 minggu sehat, syarat sebab. Kendeq kene untung, sirik, kata. Nggih. Jamaah tiang leq dayen Mantang, Lendang Paoq aran, Bapak, bagian otak dese aran niki. Niki rengget, TBC. Nyeken tetangani siq dokter provinsi, rumah sakit provinsi. Nyeken tetangani siq dokter rengget, kurus geru awak. Syarat sebab pentekereman kayu kokah, ndeqn jangke 4 minggu tetep penenam makin mokoh sehat peliq. Nggih. Jamaah tiang eleq Sekotong, 12 taun ambeien, Bapak, sogol bolen. Setiap naq jok aiq bekuih bekaroh siq sakit ten. Syarat sebab pentekereman kayu kokah, ndeqn jangke 4 minggu keset ten. Ie mun enem, ie sin bebesoq, syarat sebab kayu kokah. Jamaah tiang leq Sekotong Timuq, ie syarat sebab napi aran niki tame ojok Islam dengan bude, Bapak. Yen lalo teoperasi siq keluarge, laguq mauq nangen kadus napi aran niki kereman kayu kokah. Nggih, nunasang Tuan Guru, ni nelpon kadus. Kanggo taq beng dengan bude, oh dendeq. Ndeq kanggo tetegel siq dengan kafir ni tiang, Bapak. Laguq lamun sekedar aiq doang jaq beng. Akhir tekeremang mun tepenem. Syarat sebab enem aiq kokah, burung lan teoperasi, Bapak. Nelpon malik. Tuan Guru, pire aji nen tebayah doang, pire-pire simaq perajiin. Napi unin tiang, oh, timaq anje semeliar masih ndeq naq tejual ojok dengan kafir. Laguq lamun naq mele tame selam, jaq ie kebeng jamaq-jamaq. Alhamdulillah, ie syarat sebab tame selam sekeluarge mangkin, Bapak. Tetelpon tiang langsung, "Tuan Guru, tepesilaq mangkin jam tegorokang kuau." Demi dateng niki tegorokang kau, sempung tebeng jauq uleq. Alhamdulillah. Jamaah tiang leq Lombok Timur dengan mame nyeken sedaq balin. Eleq waras balen lueq tengeru, Bapak. Sarat sebapen kadu tekin kokah ndento tekakoq siq tengeru. Jamaah tiang leq Batu Santek dengan nine ibu nyeken bau komak leq lulun ketujur, nden teleq ulah sanggit nyeken getang diri. Sarat sebapen kadu tekin kokah ndento tekakoq siq ulah sanggit. Jamaah tiang leq Jago dengan nine kenyeken jeleng minyak. Demen masak sesogon minyak, mun baoq pelih entan muq tumpah ujung kiwaqan minyak sesogon. Sarat sebapen kadu tekin kokah ndeq gelembong, ndeq panas. Jamaah tiang leq Dayen Semparu, kanak koceq umur 4 bulan. Kemalem nden beng inaq amaqan tedem nangis benget-enget, teganggu saq siq ndeq gitaq dengah seno. Sarat sebapen tepetekin siq tekin kokah, dateng amaqan, "Tuan Guru, mangkin maraq batik telepas bije metu demen tedem." Jamaah tiang leq Sangkewane, leq bagian Pringgerate, kanak koceq nyeken mekedek, tibe-tibe telang, Bapak. Lambah tesedaq, lengkoq telimas, telage tekerupah, teparan teriq. Betam teleq nun tiang terakhir, niki tan mekedek baru. Sarat sebapen tekoloqan kokah, nden jangke sejam, maliken makna merki nyongok toq bengan. Muk teleq em dituliti laguq ndeq tebeng raos siq jim saq seboq kenunin. Jamaah tiang eleq Kapolres Lombok Tengah, nyekek bebeng pengajian, eleq baruq ngaji jangke tutuq pengajian, araq sekeq polisi momot leq tekan masjid. "Kenapa, Pak, unik rapetan?" "Kumat geging ke, Tuan Guru." Polisi sakit gigi nah. Enteh atong kan teh oneq kene mu iya atong koleq, muk keremang tu bali 10 menit, muk surung kemumuh, muk belet. Demen belet, aneh, engkah lemes, jangke mangkin den wah kumat gigin malik. Jamaah tiang eleq Kute dateng, "Tuan Guru, ndeq bani tendoq eleq baleq kemalem." Kembeq? Bilang malem tegerik baleq siq tuselaq. Oh, nu masih araq tuselaq tu, ndeq kene. Oh, araq masih lueq. Sarat sebapen tekoloqan kokah tun saq tendoq. Nggih, jangke jam 7 kelemaq nden tao uleq tuselaq seno. Ngoter doang tuburin balin dengan seno. Nggih, muq kembeqen mangkin Tuan Guru keremangan kokah tie, ndeq kene, nggih. Alhamdulillah, demen tekereman siq ngenem tepupuk muq tao uleq. Nggih, dan masih banyak lagi, eleq Kalimantan, eleq Malaysia, dateng jok Bali, bait naran kayu kokah. Nggih, uiq leq Malaysia, Bapak. Tenganan iriq ndaq ujung Malaysia. Demen tame leq tengaq gawah, ulah memaq beleq galeng. Daleman lain malik, baling kenyuruhan niki setengah lawang. Sarat sebapen kereman kokah, ye sin siram, sekeq-sekeq ulah ndaraq bani sugul, mangkin tetakut siq bos nah. Tepiaq jari dengan beleq tu Malaysia, alhamdulillah sarat sebab kayu kokah. Enggaq-enggaq enton ndeq tao tejauq kayu kokah niki, araq sekeq tejauq lalo mancing. Lamun mancing dan di niniq murut, Bapak. Kepala desa perai meke ngebel. "Tuan Guru, ye tetu base niki, tiang nyekek mancing eleq Kute. Eleq oneq kelemaq jangke galing-galing, tegetuk-getuk ke di niniq. Laguq demen lepas tekin, lepas ali-ali, lekaq tesebeh, mangkin sebosang mauq kempaq." Nah, ye jari halangan pantangan araq sekeq ndin bau tejauq mancing. Saran kayu kokah. Kayu kokah niki, Bapak Ibu, asal leq Turki, nggih. Ah, tu Mekah lueq tejual, laguq kadang-kadang tegelut tete. Lemaq lat lamun araq dengan bejual kayu kokah, tes Bapak. Kerem leq napi aran niki? Gelas, nggih, leq aiq. Amu angkat, lamun ndeq basaq jaq, ye tanden asli kayu kokah. Lamun basaq jaq anu lekaq, berarti dengan seno. Nggih, engkah patin. Nah, jari Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, saq merase penasaran. Ha, berembe ruen, araq bentuk gelang, tekin, araq bentuk ali-ali, araq bentuk tesebeh, araq bentuk kalung, araq bentuk tunjang. Bupati Lombok Tengah, niki saq masih jari bupati, Haji Suhaili, 10 mun bait kun tiang hal niki. Ye membeng Pak Kapolres, Pak Kapolda, Pak Gubernur, Rhoma Irama, senugaq temue saq ilit-ilit, ye sin pekalu-alu niki aran kayu kokah. Nggih. Nah, jari Bapak Ibu, saq araq pekayunan, kokah niki, ndeq ndaq perengki syarat, sebab, ndeq ye tao betekeq niki sirik kata, sugul tilik Islam. Nggih. Araq bentuk ali-ali, gelang, kalung, tesebeh. Mangkin saq araq pekayun bareh leq panitie tu kadi amas kecet laguq masih. Araq due kali setaun tiang tekirimang leq Turki, bulan puase dan bulan Anak piran niki bulan Maulid, iye tok tekirimang due kali setahun. Kebetulan araq kance mondok laeq leq Gontor, sekolah tu Turki, merariq kance dengan Turki, mu iye tetep kirimang due kali setahun. Nah, bagi Bapak Ibu sekayun bareh leq panitie, iye tok adeq am niki maguq masih karing sekediq nggih. Mungkin sekedar niki informasi dari dewek tiang, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya, mudah untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh tiang leq kelemaq mangkin niki, yat bareng-bareng tutup nunas juk Allah Taala dengan harapan mudah-mudahan saq tekican panjang umur, tekican mati dalam keadaan beriman, mudah-mudahan tekican rezeki saq halal. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila azwajihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا الله. اللهم نور قلوبنا بنور بمعرفتك يا الله. اللهم نور قلوبنا بنور دينك وطهر أعضاءنا بنور عفوك. ويسر أمورنا بنور توفيقك، واستجب دعاءنا بنور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم بارك لنا في هذه السنة الجديدة وهي شهر المحرم المعظم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.